Olarnıñ yüzüne bile körmeyler de. Olar bilmey kerek. Endi bilecekler. Yahşı balalar. Endi bilecekler, qısmet olsa. Tamam. Keresi oldı bizde. İnşallah, daa devamı daa çoq olacaq. Yani yaz, esli başlı daa yaşağan, bizim aramızda bulunğan yazıcılarnıñ daa çoqu bar. Arasında yazıcılar bar. Qaysı da bir kere tanıştırayıq. Devamı bu. İcadını endi janrlarından da bu Şiirler de bar, tercimeleri de bar. Em men sizge evel aytqanım kibi, eñ güzel bizim meraqlanğan janrı da bar, bu da dedektiv janrı. Ne içün? Çünki Samidin ağamız yazıcılıqnen beraberlikte de advokat olaraq tanı, tanıla bizge, advokatlıq yapa. Ve bundan da ğayrı, bir vaqıtlarda da, o, qısmet olsa, yazıcımız, ürmetli ağamız bunı añlatacaq, Özbekistanda politsiyada çalışqan edi ve ayrıca bir unvanda çalışa edi. Ve bu zenaatına köre de bu dedektiv şeklinde, dedektiv romanları da yazma, romanları degil de, şu küçük-küçük eserlerini de yazmağa başlamıştı. Er alda, Endi, Samedin ağamız, sizge muracaat etmeye isteymiz ve sizden şu siziñ yaşayışlarıñız, doğğan yerleriñiz, künleriñiz aqqında qısqaca malümat almaq isteymiz. Qısmet olsa, bu talebelerimiz arasında bir paylaşım yaparmız. Buyurıñ, ağam. Selâm aleyküm, balalar. Hoş keldiñiz. Bizim kelecegimiz, aqıllı, eraqlı talebelerimiz. Men sizlernen birinci kere körüşem. Er körgende quvanam, bunday aqıllı, etraflı bizde yaş yigitler öseler, balalar öseler, balalar da yazıcılar. Ebet, siz episiñiz de, birinciden isterim ki, siz episiñiz özüñizniñ göñlüñizniñ, özüñizniñ ğayeñizni yüksek tuttıñız. Siz episiñiz daisıñız, geniy. Episiñiz, episiñizde geniy qanı bar, geniy sezimi bar. O sezimni tapmağa kereksiñiz. Tapıp, köterip, yüksek qoluñızda avle tutıp, öyle yürmek kereksiñiz. Öz-özüñizni alçaq duymañız, yüksek duyuñız. Yüksek duyulğan adam yüksekke uçar. Alçaqqa yılan kibi qumlarda saqlanmağa tırışır. Siz yılan degilsiz, siz şainlersiñiz, siz dailersiñiz. Añladıñızmı? Tamam bizim milletimiz içün eñ kerekli şey. Mına bu birinciden mına şu şeylerni sizge, bu fikirlerni sizge bildirmeye istedim. Bu fikirlerge men bir kereden kelmedim. Men sizden yaş olğanda da pek alçaq göñülli, öz-özüm birevge körsetmeyim, öz-özüm birevge tanıtmayım dep saqlanıp yürgen yigitim. Neçün deseñiz, biz öyle bizim ocalarımız, ana-babalarımız da demek, olarnen beraber bizim pek o seniñ işiñ degil, o yerge kirişme, o seniñ aqılıñ yetmez degen şeylerni bizge tormuz qoya ediler, añladıñızmı? Tormuz. O tormuzlarnı alıp taşlañız, eger sizde öyle fikir olsa, onı alıp taşlañız. Özüñizni daiy sayıñız. Men geniyim deñiz. E mında bir gülüşli bir şey yoq deyim, bu pek seriozno. Bu, özüñizni nasıl duysañız, siz öyle de olarsıñız. Adam özüni özü formirovat ete, özü, özüni özü qura. Añladıñızmı? Qura. Birinciden, 50% siziñ kim olacağıñız, mına bu siziñ etrafıñızda olğan dostlarıñızdan zavisit ete. 50%. Amma 10% ve ondan da soñ daa 40% özüñizden. Eñ başta özüñizni pek yüksekte tutuñız. Bu birinciden. Men endi mına Tayar. Özüñiz aqqında yazıñ. Tayar ocamız maña bir sual berdi, pek meraqlı sual edi. Men özümni tanıttırmağa istedim özüm. Men 1939 senesi Sitler rayonında Mencabu degen köyde dünyağa keldim. Dünyağa keldim. Ne içün Sitler rayonında? Meni babam, anam, qartanam, qartbabam Üsküt köyünde doğdılar. Üsküt köyünde dünya yüzüne keldiler. Olar üskütliler. Men de onıñ içün, nasıl meni anam, nasıl babam üskütli olğan soñ, men de özümi üskütli sayam. Men üskütli sayam. Ne içün deseñiz, men üskütlim, hanım Üskütte, köbegim de, anam, babam köbegi Üskütte kesilgen. No, bu ne içün men Sitlerde doğuldım da, Üskütte degil, o Sovet ükümetiniñ zorbalığına bağlı. 29 senesi meni babamı kulak dep vıseleniyağa, vıseleniya, tap o vaqıt, o devirde başladı bu vıseleniya, bu, bu cinayet, bu cinayetçilik, kommunistik rejimniñ cinayetçiligi bizim qarşı, bizim milletimizniñ qarşı, bizim milletke qarşı. 29 senesi anda Alakat degen facia oldı Üskütte. Anda 500 adamını attılar. Kommunistler kelip, Krasnaya Armiya degen bir banditler, özleri provokatsiya etip, onı o aqqında Üskütlü ve Üskütliler degen saylama eserler bar, olarnıñ o kitabını tapsañız, mında nede olsa kerek, siziñ kitaphanede olsa kerek, onı alıp oqusañız, anda bu facianıñ episi yazılğan. 500, şu adamlarnıñ arasında, nu, vozmojno, 501-nci meni babam edi. Oğa, o başta çoban olıp çalıştı da, soñ kulak oldı. Çoban olğanı nasıl? Bir dane bolgar pomeşçikke onı eki dane, 2000 qoyun baqtı da, 400 dane qoy qazandı. Soñ, kommunistler kelgen soñ, ana bu kulak, 400 dane qoyı bar, ana kulak. Soñ anda Esli başlılar, üskütliler ayttılar, o kulak degil, o çoban edi, o çoban balası. Çobanlıqtan başladı, bu qoylarnı o birevi aqqan aşap qazanmadı, hızmet etip qazandı. O hızmetkâr, o işqıvaz, qolundan ep şey kele, o usta. Desek degenden soñ, ayda, sen seni atmayıq da, sen de davay veselâtsiya et. Al özüñniñ şeylerini de, mından cöne. Dep soñra Şitlerskiy rayonğa keldi, anda çöl, çöllük, anda evde yoq edi. Olarnıñ arasında 28 aile olğan bizimnen babamnen beraber, ana 28 ev quralar olar anda, çölüñ arasında. Bu şimdi Novogrigoryevskiy selsovet, selo Minino şimdiki adları. Şay adlandırdılar kelmeşekler. Aslı ana adı Mencabunıñ, şu Mencabuda biz beş beş bala, şu menim babam o vaqıtte özü 29 yaşında edi. Siz ailede 16 qaçıncı yaşında. bala olasız? Men, men dörtünci olam, dörtünci. Beş bala edik. Er birisi sağ qaldımı? Yoq. Balalıqta. Soñ aytarım. Şimdi ben devam eteyim de özüm fikrim. Evet, evet. Buyurın, hocam. Yahşı. Onda da toqtarım. Ana şu. Beş adam oldı, şu epsimiz Sitlerde doğdıq, doğuldıq. Anam 16 yaşına, anam 16 yaşında edi, babam 29 yaşına barıp, Şelen köyünden, o üç kilometr, anda onı ala da, onen aile quralar. Yañı evde, dedi, Sitlerde. Beş dane balası bar. Men dörtüncim. Bizden şimdiki eki dane, eki, ekimiz qaldıq. Şu sürgünlik vaqtında üçümiz elâk oldıq. Meni özüm, men daa vaqıtta yaş edim, dört, dört, beş yaşında balam. Golodnıy stepke alıp kelgende, aç çöl, Özbekistanğa, Özbekistan, Onda meni kiçkene qardaşım, eki yaşlı Refatçıq, Menim közüm aldında anam qolunda öldi, açlıqtan. Açlıqtan öldi. O vaqıtta ne doktor bar edi, ne bir şey. Nu, porâdkanen aytayım, soñ 41 senesi evimizde beş bala, anam, pek babam çalışa edi, özü çalışa edi babam, nu, epsimizni baqa edi işte. 41 senesi onı armiyağa aldılar. Biz beş bala ana qolunda qaldıq. Nu, endi 44 senesi endi özüñiz bilesiz ne olğanı. Cenk vaqtında da bizde tavuqlar bar edi, atımız bar edi, sığırımız bar edi. Nu, Yani fuqare degil ediñiz? Yani fuqare degil, evet, epsimiz produktlar bar edi işte. Mesüliet bar. Aşayt bar, kiyimni baba, anam o vaqıtte kiyimge ana-babalar magazinge barmay edi, tükânge barmay edi. Tikiş maşinası bar edi. Er, er evde tikiş maşina bar edi. Şu tikiş maşinanen çıt ala da magazinden, tükândan urbasına em özüne kölek tike, em aqayına kölek tike, Em balalarına köre tike. Tek mına işte tış urbanı magazinden ala aladıq da, ana tonlarnı nelerni, qalpaqlar özleri tike ediler. O endi Özbekistanda? Yoq, bu Qırımda. Ya Özbekistanğa tüşken soñ? Soñ, 44 senesi, on sekizinci mayda, endi özüñiz bilesiñiz, bu aqqında çoq kitaplar yazıldı, eger siz oqusañız kerek. Siz oqumasañız, o kitaplar Başqa. Bugünden başladı. Mıtlaqa oqumağa kerek. Mıtlaqa oqumağa kerek. Bu, bu doğrusında soñ soñ men aytarım. Daa sözler. Sizden ne soracaq olam da, tamam biografiyañızdan soracaq olam. Siz Özbekistanda endi olğan soñ qaysı zenaatlarğa kirdiñiz oqumağa? Birinci soñ Meni qardaşım şo aç çölde, golodnıy stepte ölgende, kolhoz, Qızıldıqkan kolhozında ölgenden soñ anam baqtı kördi, biz de mında ölecekmiz, men de hastam, anam, ağam da hasta, o menden beş yaş büyük, bizni qurtarmaq içün tekstil kombinatına kirdi, Taşkentke ketti. O vaqıtta komendant, bir yaqqa çıqmağa mümkün degil. O komendanttan gizli Taşkentke barıp tekstilniy kombinatına kirdi. Tekstilniy kombinatqa onda bir koyka mesta berdiler obşejitiyada. Obşejitiyası da balaban zal. Mına bu odadan on kere büyük, eki qatlı demir, demir, demir krovatlar, yataqlar. Tübüne bir semya, tepisine, tepesinde eki semya. Yani bir odasında eki, eki aile yaşaydı. Yoq. Bir odasında eki aile. Bir krovatta, bir krovatta aile Bir odasında degil de, yatağınıñ üstünde aile yaşaydı. Krovat, balaban zal. Balaban zalda eki qatlı krovatlar. Şolarnıñ üstünde adamlar yata. Apaylardan da, aqaylardan da, bala-çağadan da. Bu türme olğan, anda yaponlarnıñ türmesi olğan o barakta. Mında sizge, eger meraqlansañız, mında bir fotografiya da ketirdim, kak raz bu, bu baraklar nasıl olğanı biline. Samandan yasalğan baraqlar, samandan yasalğan. Bir metr qalınlığı, mına, mına bu, mına bu. Mına bu, men özüm baraq, men bu özüm, bu baraqlarda biz yaşar edik. Saman baraqlarında bir, bir oda, bir başından bir, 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 bir oda. Anda şu yüzerlernen adam. Baqıñız. Buyurıñız. Men mında oturayım da, biraz oñaytsız olsun da, yani sizni körmeyim da men, siziñ laf etkende başqa yerge baqqanım kibi ola. Ana şay, demek, soñ anam tekstilniy kombinatqa, tekstilniy kombinatta er kün balalı apaylarğa bir kün Besplatnıy obed bere ediler. Şorbanen. Bedava. E, şorbanen bir mannıy kaşa ya da bir, bir risovıy kaşa bere ediler o vaqıtte. Anam aşamay da, bizge ketire edi. Biz şay olıp, bizim anamız bizim, bizim ömürimizni qorçaladı. Pek güzel. Ya öyle de aytmadıñız. Soñ men sekiz yaşına meni mektepke berdiler. O vaqıtte mektepke sekiz yaşına berdiler. 107-nci mektepte. Anda bir qaç yıl oqudım. Soñ soñ başqa mektepke. 17 yaşına kelgende tekstilniy kombinatqa kirdim. Tekstilniy kombinatqa kirdim. Raboçiy olaraq. Soñ 59 senesi meni armiyağa aldılar, flot, Severniy flotqa. Severniy flot. Ondan qaytqan soñ keldim endi qayda kirmege kerek. Maña aytalar, Tekstilniy kombinatqa kene kel, anav nitoçnıy fabrikağa, anda nesi bar, stanoknıñ yanında men turam. Çalışqan anda stanok anda resimde bardır. Şu, şu stanokta çalışa edim men. Soñ kene çağırdı meni zaveduşiy, ne içün deseñ, anam o, o bildi men qaytqanım, armiyadan qaytqanım, anama ayta, sen oğluñ armiyadan qayttı, kene qaytsın bizge, tekstilniy kombinatta çalışsın, dedi. Yoq, dedi, men o tekstilniy kombinatqa barmacam. Anda barsañ, raboçiy da, raboçiy от slova rab. O vaqıtta añlay edim ben de bu şeyni. Ya siz rab aytasıñız da, yigirminci senelerinde atı da Yañı dünya olsun gazetalarında Olar, yani bizim qırımtatarlarımız ayrıca bir bölümler gazetalarda bardı. Ve ırğatlar hayatından kibi rubrikalar bardı bile. Şu qırımtatar yaşayışından bir levha. O şeyni men böyle añladım. Böyle şey, o şeyni men böyle añladım. Mına, naprimer, bizim Halilov, bilgili Halilov Hadır, Üskütli yazıcımız, o özüniñ adını, lağabını Irğat Qadır qoydı. Irğat. Irğat degeni Rab Qadir. Ne qadar, baq, ne qadar alçaqlata bu sistema. Bu kommunistik sistema bu. Ezi adamnı, añladıñmı? Men Rab olayım da, liş bi meni atmasınlar, liş bi maña tiymesinler. Öyle adamlar bu Lağaplarnı özlerine mahsus qoydılar. Anavı meni yazğanımda familiyasını yaza da, kommunist baqa, anda bu ırğat eken, ayda qalsın, bu bizimdir. Amma anavı han, man degen pristavkalar ola da adında, olarnıñ çoqlarını attılar, çoqlarını. 37 senesi, 40 senesi mına Soljenitsın degen, Aleksandr Soljenitsın degen yazıcını siz tanır ediñizmi? Tanıysıñızmı? Kim tanıdı? Oquğandan soñ aytıñız, kim oqudı Soljenitsınnı? Altı tom onı, onıñ eserleri lâğu edi, voobşe pod zapretami, pod zapretom, tabu. Çoq, çoq tematikalar, çoq bizim qırımtatar aqqında, aqqında yazmağa olmaz edi. Añladıñızmı? Tamam, buña uyğun olaraq yañı kitabnı da çıqarğan ediñiz ve atta da bu kitap üzerinde pek çoq retsenziyalar, taqriziler yazılğan edi bile. Biz onıñ aqqında çoq laf etmege mümkünmiz. Yasaq, yasaq edi. Qırım aqqında añılmay edi. Bizim gazetalar tek tolko Lenin bayrağı, o da, o da Lenin bayrağı dep yazıldı. Lenin bayrağı olmasa, o gazetanı çıqarılmaycaq edi. Añladıñızmı? O Lenin, Leninniñ adı bizim gazetağa kerekmey vapşe, umuman. Onı añlaymız da, amma bizim ziyalılar mecbur oldılar o gazetamızğa Leninniñ adını qoşmağa. Neçün deseñiz, çıqsın dep. Öyle qoymasa, gazeta çıqarılmaycaq. Tap 59 senesi, 44 senesinden bizim mekteplerde yapıldı, buzuldı, meçitlerde buzuldı, camilerde buzuldı, qabristanlarımızda buzuldı, evdeki işler, şeylerimiz tar-mar etildi. Onıñ içün biz anda, qırımlılar, ebet, qayda olsaq da, raatlıqta olsaq da, özümizniñ Vatanımıznı ebet añma, aña edik. Samedin ağa, tamam bu kitap üzerinde soracaq olam da, bu ve mına bu masada, o, elbette de, masada çoq kitaplarda degil de, eñ birinci közge çarpqan şeyin noqtasını soramaq isteyim. Bu kitaplar ve başqa kitaplar çoq salarında rus tilinde yazıla. Ne içün rus tilinde yazıla? Elbet, biz bilemiz ki, qırımtatar tilinde de, yani siziñ eserleriñiz em Qırım milliy gazetasımız, milliy gazetamızda bar, başqa mecmualarımızda, mana Yıldızlarda da bar. Atta da siziñ rusça yazğan eserler qırımtatarca tercime etilgen edi bile. Ne içün böyle? Ne içün çoq salarında rusça siz Qırımtatarlar vekili olaraq da rusça yazasız. Bu da yahşı sual. Demek, bu kitap aqqında toqtacaq edim. Bu yasaq olğan soñ, men bunı yasağın netem dedim, toqtatam dedim, zapreşçayu, snimayu tabu dedim. Şimdiki bizde tabu yoqtır. Lüboy temanı yaza bilemiz, ögrene bilemiz. Ana, onıñ içün bunı, bu, bunı obloşkasında bilesiñiz, mında eki dane faşizm bizim eziyetke ezgen, zorbalıq yapqan bizge, bizim milletimizge qarşı eki faşizm, stalinskiy faşizm i drugoy faşizm, kotorıy mı ne znaem. Mı znaem tolko stalinskiy faşizm. Drugoy mı daje ne poçuvstvovali na sebe. Onı da temelinden bilmeymiz. Da, onı temelinden, onı biz ögrenmedik, eo nado izuçat v korne. A to, çto mı ne znaem, bilmegen şeylerde, şeylerni biz aytmağa aqqımız yoqtır, añladıñızmı? Mana, seniñ aytqanıñ, şimdi men saña sualiñe ne bererim, cevap bererim. Mına bu, mına bu kitap aqqında da bu endi Bu endi soñki soñ laf etermiz, aha, soñ laf etermiz. Onıñ içün men birinci, birinci özüm icadımnı qırımtatar tilinde başladım, dostlar. Mına, onıñ içün sizge. Bu eñ birinci eserlerinden. E, eñ birinci eserlerim. Qaysı edi? Mına, Yumur çalarsa, yumur tedaviyley degen kritiçeskiy material bu Lenin bayrağı gazetasında ta 81 senesi çıqtı. Yani 81 senelerinde siziñ eñ birinci eserleriñiz şu devirinde basılğan. Yoq, 81 senesinde. Yani siziñ icadınız qaysı devirde menim birinci icadım birinci 65-te başlandı. 65-nci senesi otuzıncı avgustta jurnal Krokodilde çıqtı menim birinci eserim, yumoristiçeskiy, rus tilinde. Soñ Golos tekstilşçika çıqtı. Mına mında men spiskasını ketirdim. Mında 90 dane. Episi bugüngece bir 400 dane publikatsiyam bar. Mında da biraz yañlış ayttım da, siziñ icadıñız şu qaysı 65 senesi. 65-nci, 65 senesinde degil de, ondan evel yazmağa başlağanıñız da, doğru da? Yani şu 65-nci senesinen öz icadını tanıtmağa başlağanıñız. Evet, o tek SMİge çıqtı işte. Gazeta, jurnallarğa çıqtı. Çıqıp başladı menim materiallarım 65 senesi. Evet. Amma, nu, icadım endi mektepte yazğanım, stennoy gazetalarğa, duvar gazetalarına yazğanım, onı endi, endi aytmayım. Evet, o. Hudojestvennoy samodeyaitelnost işte. O da faqat, detskaya pera. Faqat o da, yani duvar gazetaları o devrindeki eñ müim rolni oynağan şeyler, yani. E, olar. O da, divar gazetası da sovet ükümetiniñ tarafından peyda Evet, evet. Herhalde bizim halqımıznıñ devam Mutlaq, devam mutlaq. ettirilgen. E, biz, bizim haqqım, bizim halqımız aqqında bir söz olmacaq, tek Leninni maqtamağa, tek kommunistlerni maqtamağa. Tek ocapçelerini maqtamağa, tek mektebin, sovetskiy şkolanı. Ya şimdi biz olarnı bir komik olaraq hatırlaymız, amma o vaqıtta pek ciddiy bir şey edi. O vaqıtta bizim ömrümiz olarnen bağlı edi, añladıñmı? Ayt baqayım sen bir şey, biz kommunistik partiyanı sök baqayım. Mına, daa bir dane bir misal, bizim baraklarımıznıñ arasında, ana, kördiñiz, Mında qoy, mında qoy. Pivnoy bar edi, pivo satıla edi anda. Bir, bir, bir meşepe, camdan meşepe, añlaysıñız da, steklânnıy bokal, 22 kapik bir, bir meşepe ne edi? Bira. Pivo. Anda raboçiyler tekstil kombinatından çıqalar, pivo içeler, sarhoşlanalar, qavğa eteler bir-birinen. Biz de balalar çetten tuvar baqamız. Baqamız işte. Bizge pek meraqlı. Söküneler, mat, ulân, v osnovnom rusça. Olarnıñ arasına tatarlar da qoşula. No bir dane rus bir danesiniñ ne, ana şu meşepenen başına urğan da, yahu, ne de, pek ağır şiy de o, gantelge oşağan bir şiy. Ana adam öle o yerde, pivnuşkada öle. Soñ onı apiske alalar. Militsiyalar alıp keteler. Baqsaq, bir aftadan soñ, ne de, cüre, külip, ulâ maña bir şey yapmadılar. Ne içün? Poçemu tebâ ne posadili, Vanâ? A ya skazal, çto on nehoroş çelovek, on materil Stalina, dey. Demek o. Materil Stalina, znaçit, možno ubivat. Ana şay filosofiya edi o vaqıtte. Ana şay qanunlıq, qanunlıq şay edi. Raat ocam, siz bizim atikligimizni bilesiz ya. Er alda sizge bir sual berdik. Ne içün rusça yazasız? Ya, men aytacağım. Ya men ayttım, mına, başta men rusça başladım. Men, ne içün desem, men rus, rus mektebini bitirdim de, mende diktantlar, izlojeniyalar beş edi. Episi povedeniye üç olsa da, izlojeniye beş edi mende, añladıñmı? Rus tilini men pek yahşı bile edim. Onıñ içün maña ocalar da meni glavnıy redaktor Stenoy gazetı unvan berdiler maña, añladıñmı? Soñ, soñ baht kördi, menden tanıştı, soñ gazetağa bardım. Gazeta 59 senesi açılğan Soñ bardım da gazetağa, özümizniñ gazetamız bar, lutçı barayım da anda ekim olaraq olarnen yazarım dedim. Tamam, bu gazetağa barğanda da er alda anda eski başlı yazıcılarımız bar edi. Keldim Lenin bayrağına, keldim özüm dedim, men mına men dedim bir dene bir qaraladım dedim, bir ikâye qaraladım, baqsañız. Olar baqıp kördiler, sen qırımtatarsıñ, ebet. Qırımtatarda yazma bilesiñ? Dedim, tek azçıq mına yazdım işte, ulâ hataları çoq eken. Ya dedim, eger mümkün olsa, dedim, baqıñız işte. Kim edi o? O Yusuf ağa edi, Yusuf Bolat edi, Yusuf Bolat. O, baş muarrirniñ zamestiteli edi, orunbasarı. O, onı İslâmov, glavnıy redaktorı İslâmov edi o vaqıtta, frontovik, İslâmov edi. O, O postoyanno, o organ TSK, de o yaqqa bara, de bu yaqqa bara, işaretler bar, onı çağıralar, TSK-ğa çağıralar, Sovet Meditsinskiyge çağıralar. O redaktsiyada oturmay, postoyanno gazetanıñ üstünden Yusuf ağa Bulat çalışa edi. Soñ baqtı, kördi, aydı, men onı doğurtarım, dedi. Doğurttı, baqsañ, gazetada çıqtı, mına, Diqqat, spekulâtsiya degen, onıncı sentâbrde 77 senesi. Bu qırımtatar tilinde. Soñ men başladım endi qırımtatar tilinde endi başqaca yazmadım da bir vaqıt bir şey. Tek mektüp yaza edim qartanama, kolhozğa. Tatarca yaza edim. O da anam maña nete, diktovat ete, men de yaza edim. Soñ ondan başladıq, soñ 77, 78 seneleri başladıq bu nelerni, qısqa ikâyeler, 78-nci senesi maña tesadüf degen. Soñra rasskaz Çubarnıñ macerası, rasskazlar, ikâyeler, Balalar aytalar, Üç dost ve Aqbaş çörek. Bu, bu rasskazlar episi mına bu Yıldaz, Yıldız mecmuasında çıqtılar olar. Mına 86 senesi, yoq, 85 olar başqa aldında çıqtılar. Mına bu Lenin bayrağı, mına bu bütün soñ Baqtım, kördim, Zvezda Vostoka eñ körümli, eñ balaban jurnal, literaturno-hudojestvennoy jurnal respublikada. Anda da bardım, bir dane ikâye alıp bardım, olar, olar da bastılar. Mına. Rasskaz Utüg, o da yumoristiçeskiy utüg, yumoristiçeskiy ne, ikâye, 79 senesi. Jurnal Zvezda Vostoka sekizinci sekizinci nomerde onı bastılar. Postoyanno mına Lenin bayrağında postoyanno yazılıp turdı. Bu episi ikâyeler tatarca yazılğan. Bu ikâyeler, bu rasskazlar episi mende bar, mına böyle vırezkaları bar, mana. Yoq, ocam, sizni kimse qabaatlamay ki, yani siz rus tilinde yazasıñız. Er alda bu rus tilinde yazılğan eserler. Yusuf Bolatnıñ Alim romanına aqqında da kritiçeskiy statya yazğan edim, mana, Baliçnen beraber yazdıq. O da Lenin bayrağı. E, bu da Lenin bayrağı, bu da tatarca yazılğan. Siz bilesiz, Abdulla Baliç kim edi? O, Taşkent pedagogiçeskiy institutta prepodavatel edi, dotsent. Şu vaqıtta Yusuf Bolatlar bar edi, Eşref Şemi-zadeler de bar edi. Olar, misal, siziñ icadıñızğa bir tesir yaptılarmı, yoqmı? Nasıl şekilde olsa kerek? Meni, bilesiñ, men özümi. Olarnen qonuşuvlar oldumı, yoqmı? Men onen. Men umumen yazıcı olarım dep özüme aqlıma da kelmedi. Yusuf ağa, Yusuf ağa meni şu yazıcı yoluna o qoydı meni, o adam qoydı. Tekaran yardım etti Şamil ağa da. Şamil ağa da endigi men daje nede Zvezda Vostokada da daje felyetonlarım da çıqtı başladı, qırımtatar tilinde çıqa. Lenin bayrağında, Zvezda Vostokada çıqa, soñ jurnalda da, jurnallarda çıqa, Pravda Vostokada da çıqa. Pravda Vostokada da bir dane, bir dane zav otdelom bar edi anda, Osip degen. Mına Pravda Vostokada da basqan 26 senesi, sekseninci senesi, 26 iyünde sekseninci senesi mında da bar Pravda Vostokada statyalar. Rasskaz, birinci tiş, vina ot vina degen şöyle bir neler. Bilirsiñ, men deyim, men bellesem, meni fikirimce, siziñ sualiñizge binaen aytacam, yazıcı qaysı tilde yazğanı qatiy nazar, añladıñmı? Eger men eki til bilsem, men baqam, körem, kimge nasıl kerek, rusça kerekim, Ya da tatarca kerek. Mına men şimdiki bu romandan soñ, Sudba Stalinskaya sokola bu soñu bu rusça yazdım, şimdiki men başqa roman başladım tatar tilinde. Tatar tilinde. Onı on, on faiz, 100 faizinden endi on, on faizini yazdım endi. Azır tatar tilinde. Ne içün deseñ, mına böyle laflar eşitem de, ana tatarca yazmay, tatarca. Tatarca yazsañ, qana, kim oquy? Şimdiki 80% bizim talebelerimiz, bizim balalar, balalarımız rus tilini Meni halqımız rus tilini, rus tilini yahşı menimsediler de, onıñ içün rusça oquylar. Kimerde böyle şeyler bar, añladıñız, tatar fikirleri rus tilinen çevirip añlatmağa qıyın. Почти, почти mümkün degil даже. Bizim filosofiya olarnıñ filosofiyalarınen ne etmey, bir, bir kelmey. Bir-birine uymay. Eger, dopustim, bir atalar sözleri olsa, rusça çevirse, o rus añlamay. Tatar añlay. Ya çünki Amma bu, rus birisiniñ ayrı bir mentaliteli, mentalitetleri bar. Onıñ incelikleri pek, pek ince, pek mulâyim incelikleri. Fikirler berip olmay. Значит, mında eger terciman, mına men ikâyelerini terciman ettim qırımtatar yazıcı İsa Abduramannıñ qırımtatarca tilinde yazılğan pek mulâyim til aqay. Onı, onı smıslovoy perevod kerek ola, smıslovoy, onı fikrini keçirmege oña pek çalışmağa kerek. O qadar yazıcı olmaq kerek. İsa Abduramannı aytasıñ. E. Onda, onda onıñ tili pek, men bilesem, sade ve Sade. Sade da Sade. Sadeligi da eserine tesir tesir etti, etemi, yoq mı? Yoq, pek o qadar sade degil. Yanında, yanında filosofiya da bar da. Filosofiyası da Anda bar. Filosofiya, o filosofiya, o pek çuqur fikirli, anda neler bar, fikirler bar, ikâyeler neler bar, tüşünceler bar. O tüşüncelerin rus tiline çevirme, çevirseñ rus, rus añlamaz. İli rus tilinden çevirseñ tatarca, tatar añlamaz. Ha, tamam, bunıñ üzerinde ocamız da bir sual verecek edi, yani leksikologiya. Ha. Bu nasıl şekilde ola ki, yani bir kereden eki tilde tüşünmek ve bir tilinde güzel şekilde yazmaq, qaysıñ doğrusı? Ve bizim halqımıznıñ arasında pek aktual bir şey yani. Biz yalıñız eki tilde degil de, atta da bir qaç tilinde, misal, diniy, din ceetinden dair kene de arap tilinde de laf etmege, tüşünmege mecbur olamız. Buyurıñız, ocam. Mına, misal olaraq, bir de bir eser yazğanda, eserniñ bediyligi bar ve qırımtatar tilinde mahsus emotsional-ekspressiv duyğularnı ifadelegen elementler, qısımlar bar. Rus tilinde yazğanda bu milliy, demek, etnik, kulturologik inceliklerni siz nasıl olarnı eserlerde aks ete ediñiz? Çünki mahsus mına ekvivalentli ve ekvivalentsiz leksikalar bar. Sözler tek bizim tilimizge ait olğan sözler, olarnıñ başqa bir manada, başqa tilde manasını bile coya ve siz o eserde, misal olaraq, bu ecnebiy tilde olarnı aytıp ve tariflep olamaz. Mına bu inceliklerni, bizim halqımıznıñ, demek, mına bu duyğularını, siz aytasız, o devirde halqnıñ bu qaramanlığını, ayatta, ayatta olıp keçken bu vaqialarnı, deportatsiyada yaşağan, mına bütün bu inceliklerni, mahsus bizim halqımızğa ait olğan bu facialarnı nasıl siz onı, demek, mına bu rus tilinde köstere ediñiz? Tamam, şu qaramanlarnı aqqında aytqanda da mına tamam. Evet, evet. Bu rus tili de bizim tilige oşap, o da bay til. Qırımtatar tili bay, amma başqa tillerden o artta qalmay. Bizim til pek çuqur, pek filosofiyası bar, içinde lingvistiçeskiy incelikleri pek çoq. Olarnı añlamaq içün, demek, mına bu olğan şeylerni men rusça añlatmağa istedim. Ne içün deseñiz, şimdiki biz ruslarnıñ arasında bulunamız. İsteymizmi biz bu şeyni, istemeymizmi, öyle oldı işte, tarih öyle bir bir buyruq bergendir de tepeden, şay oldı. Men bu şeyni ruslar da añlasın dep, olarğa nisbeten, em bizim qırımtatar oquyıcılar bunı añlamaz dep meni, men şübelenmedim. Elbette, bunı, bu şeyni tatarlar da añlar, 100%, rus, rus daje 100% degil, 105% qoşıp añlar. Men daje namök etsem, olar onı meni yarım sözden olar eki söz añlar, añladıñızmı? Amma ruslar mına, mına bu, mına bu kitabım rusça, maña bir dane prepodavatel, bir dane prepodavatel zvonit ete, o pensiyada eken. Vı Samedin Velişayeviç, ebet dedim. Men, A, siz kimsiz? Men böyle-böyle olam, men ocapçım, siz meni qızıma böyle kitap taqdim etkensiñiz, men oqudım, ağladım, dey. Vay, men qırımtatarlarnıñ o qadar, olarnıñ taqdirleri o qadar qıyın olğanı, o qadar qıyınlaşqanını men, men añlamay edim, inanmay edim, dey. Amma siz öyle bir Yahşı, öyle bir tolkova, demek tolkova Añlayışlı. Añlayışlı beresiñiz o materiallar, o malümatlarnı öyle bir añlatasıñız, dey, men prosto ağladım, dey. Daje yazdım, dey, daje ruşkanı, qalemni qoluma aldım da, dey, bir satır ne, özüm zameçaniyalarımı yazdım, daje stranitsada böyle, böyle, böyle şey yahşı, böyle şey yahşı. Dedim, siz, dedim, mennen körüşmege isteysiñizmi? Ebet, dey. Ya siziñ vaqtıñız ya bar, ebet, dedim, taparım men sizge. Siznen, men, maña pek meraqlı siziñ fikirleriñiz, dedim. Nasıl rus apayı, tem bolее, ne, ziyalı, intelligent, böyle fikirini bir maña bildirseñiz, dedim, men magnitofonğa yazıp alarım. Ay, dedi, keliñ, aysa, dedim, maña vaqıt belgileñiz, men barayım. Bardım, yaqında otura, bir ostanovka avtobusda. O maña yarım saat ağlap-ağlap. bu, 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 bu kitap aqqında ayttı. Baqıñ, bu, znaçit, bu kitap kerek, aqay. Ya bu bir danesi, bu biñ dane oquyıcınıñ arasından bir danesi tek ses berdi maña. Ya bu kitabını men biñ dane çıqardım, biñ dane özüm parama çıqardım. Şimdiki 200 danesi qaldı evde, 200 danesi qaldı. 800 danesi holda tarqaldı. Poyezdde ketem, körsetem, bu çita, oquysıñızm? Oquyım. Mına bu kitabını baqsañız. Vay, men bu kitabını begendim, baqtım, baqtım, kördim. Ne içün böyle resim, ne içün böyle obloşkası şay dedi. Men añlatam. По международным символам это постоянно идет война между смертью и жизнью. Уничтожал советский народ два фашизма dedim. O, это вы сами, да, ebet, özüm, özüm toqudım dedim bu şeylerni, episini özüm resimledim. Dizaynı özüm. Vay, bunı hudojnik, siz balaban hudojnik başlaylar. Hudojnik degil, menim niyetim bunı fikirlerim bizge ne oldı, ne oldı, ne oldıq da, ne qaldıq degen atalar sözünden onı tüşünmek, añlatmaq içün. Añladıñızmı? Nu, ebet, resim vastasınen bile siz onı manasını, e, manasını añlatmağa Oqumasañ da mında endi bile, bilgili. Onı bunda ne olğanı mına bundan bildi. Ya mında olğan malümat Obloşka da o произведение, отдельный bir icat. Obloşkası, adı даже icat, отдельный icat. Añladıñız? Даже konkurs название, icat adlarınıñ konkurs yapqanda bu bu kitapnı qoymağa mümkün. Sнимаю tabu. Bu kommunistik rejimniñ biz tükürdik üstüne открыто. O bizge tükürmek oldı. Öz özüni yoq etti. Mına böyle hiyanetliknen, mına böyle cinayetliknen. Bu siyaset, böyle siyasiy partiya öz özüni böyle Öz özüni aşadı. Öz özüniñ başını aşadı. Ya deyim, mına bu eserlerinde qullanğan malümatlar, olar qaysı taraflardan aldı? Olar arhiv, mahsus arhivlerinde çalıştıñız, yoqsa bir bu devirniñ şaat olğan adamlarnen laf etip, Men de şu hatırlavlar üzerinde? Qoşulsam olamı, Tayyar Qoşuñız, hocam. Daa Siz, qoşumçalar olsa. Sizni tanıtqanda Tayyar ocamız ayttı, siz adliyacı olaraq çalıştıñız ve siz bu eserlerni yazğanda qırımtatar halq vekili olaraq ya da adliyacı olaraq oğa Adliyeciniñ baqtıñız? Onıñ milleti yoq yani. Yoq, millet, men mında milletni aytmayım, Tayyar oca. Uquq tarafından, uquqçı olaraq yanaştımı mına bu esas fikirlerni, duyğularnı aks etmek içün eserlerde? Ya da yaşlıqtan bu bütün halqnıñ nesini keçirgen insan olaraq Men, meni, maña birinciden men özüm kim olsam da, o meni çalışqan ünerim. Añladıñızmı? Er bir yazıcıda o yazıcı olıp doğmay, dünyağa kelmey. Bir üneri ola, onı bir ustalığı ola, bir şeyge ögrene. Mına men kitap oquğan adamlarnı pek yahşı sevem, sevem daje. Yazıcı birinci oquyıcılarnı sevmek kerek yani. Men onı adliyacı ya da pravozащитник ya da uquqşınaslıq mende ne bar, üner bar. Lâkin men özümi qırımtatar olıp sezem doğmadan. Şimdigi de şay. Men anda Özbekistanda oldıq, men anda balaban olğanlarda çalıştım. Meni anda qaldırmağa istediler. Daje balaban adamlar, men olarnıñ tanışım bar edi, tanışlarım bar edi, yazıcı olacaq, advokatlıq olacaq, olarnıñ arasında men, meni özü, özüñki dep saya ediler olar. Olar, Samedin aqa, siz ketmeñiz, qalıñız, siz bizge kimni, kimden, biz kimlerden qalacamız dep analarğa körsetile ediler. Analarğa degenim añladıñızmı? Kim olar? Biz olarnen birge qalacaqmız, napasıñız siz dep ümütlip başlay ediler. Soñ men dedim, dedim, soñ dedim, men sizlerni yahşı köremen dedim, men hayalman dedim özbek milletine, özbek lâkin dedim, bizim özümizniñ ükümetimiz de bar da. Men qolamayman dedim, 100 yıldan soñ dedim, 100 yıldan soñ sizni navarayız, meni navaraman soraydı. Sen ne içün menim yerimde yaşaysıñ dep sorasa dedim, soñ men andan dedim, tüpten dedim, atılıp turmağa mecbur olarım dedim. Siz bunı añladıñızmı dedim, menim fikrim. O, Samat aka, öyle olsa siz, men sizge qoyulmam, dedi. Okazıvayetsa, mına qayerde eken siziñ neñiz, sırıñız, dedi. Baq, şaştı. O da yazıcı. Bilgili yazıcılar. Yani bir-birini añladıñız. E, añladım, dedim, kak, meni navaralar, siziñ navarañız menim navaramdan sorasa, dedim. Ekinciden, dedim, ya menim özüm yerim bar da, ana tilim, ana, babam tilim bar da, dedim. Toprağım. Toprağım bar da, dedim. Nasıl men o toprağım birevge qıynalmağa qaldırayım? Men anda baracam, dedim. Mümkün, siz, dedim, maña, men sizni añlayım, dedim. Ebet, sizge qalma, ne qadar biz anda qalsaq, o qadar faydalı olacaq Özbekistanğa. Ya ne qadar biz fayda iş yaptıq, o endi başqa, elbet, mevzu. Mına öyle oldı. Men özümni qırımtatar tap doğğanımdan duyğulı, tap mektepte daje olar, ocalar menden soray ediler, Ты же, sen qırımtatarsıñ da, sen niçün oquysıñ? dep soradı bir danesi, himiya, Marya İvanovnalar bar edi anda. Rossiyadan poyezddan ketire ediler de olarnı, oca çay yapa ediler bizlerge, añladıñızmı? Sen niçün oquysıñ degen sual olurmı, baqıñ sen. Siz, siz mına, siz oca olaraq bir talebeñizge öyle sual bermege aqılıñızğa kelermiş? Bir vaqıt kelmez. Oqu derim. Oqu dersiñiz, da, oqu. Amma olar niçün oquysıñ dey, mağa ayta. Biz üç tane tatar edik bir sınıfta, eki tanesini quvurdılar. Men kim, kim, pek inkâr edim, uprâmıy edim. Tatarca ne ola? İnat. İnatlı. Tatarlığım, inatlığım qaldırmadım. Şimdi de şay. Eger maña birev, o sen, o señki, o saña, o seniñ qolundan kelmez, onı bıraq degen adam maña dost degil. Añladıñızmı? Eger meni küçüme, meni idragıma, meni kelecegime, meni ğayeme qol tutqan adam, o maña dost. Maşallah, çünki siz o vaqıt böyle bizim millet içün yasaq edi. E, e. Kerçekten, bu yurfaqqa, uçucı olmağa asıl yasaq edi. Onıñ içün mına bugün de bugün yaşlarımız Bilsin ki, o devirde böyle ziyalı olaraq aliy oquv yurtuna kirmek kerçekten de pek qıyın edi. Ve yalıñız o devirde degil de, şimdi aynı şu vaziyet. Aynı şu vaziyet. Men ne içün soradım da, bu vesiqalı eserlerni yazıcımız Samet ağamız yazğanda nasıl vesiqalarnı qullandı ki? Çünki şimdi öyle vaziyetler oldı ki, arhiv olsun, başqa şahsiy kitaphaneler olsa ki, bu qırımtatarnen bağlı malümatlar qırımtatarlarnıñ qoluna berilmey bile. Yasaq etilip, çeşit türlü manaçıqlar tapılıp, onıñ qoluna berilmey bile. Kördiñizmi, biz, biz, biz küreşçi milletmiz, onıñ içün, mına, onıñ içün biz küreşçi milletmiz. Biz postoyanno bizge bir birev küreş. Ebet, doğurta. Doğurtalar bizge, añladıñmı? Bizim tekaran ignorirovat etmege tırışalar. Mına şimdigi bu siyaset, men siyasetke qarışmaq istemeyim. Mına bu, mına bu birinci qırımtatar tilinde mına bu kitabını men doğruladım. Bu, bu kitap, bu kitabıñ adı Uçan suv tamçıları. Bu yerde de adında da daje, adında da daje çıqarğan adamlar neşriyatta çalışqan, ya o Qırımnıñ añasında şey. Olmay, yasaq, dedim, men onıñ yasaqlarına dedim, men yasaq qoydım dedim. Men özüm yasaq etem dedim, olarnıñ yasaqlarına, men olarnıñ yasaqlarını añlamayım dedim. Mına, ille mına bu ad da çıqmay kerek, Uçan suv, Yaltada uçan suv olğan adın qoy dedim. Qoydırdım, olar qorqa-qorqa adını qoydılar. Men inandım da. Tatlığım men atlığımnı qaldırmadım berdi. Bu birinci menim kitapçığım qırımtatar tilinde çıqtı. Bunda 21 dane hikâye, üçünde dört dane legenda bar, efsane bar, efsane. O efsaneni de men özüm tüşünip çıqardım. Bunda adam Qırım milleti, milletini sevmek, millet içün qayğırmaq, Mına, Feruz ile Zemfira, qardaneçikleri söyleneler, ağa-qardaş çoqrağı, ağa çaqraq, ağa-qardaş çoqrağı, bu eki ağa-qardaş bir çoqraq peyda ola da, çölün. köyün çetinde o zeer, zeerli suv çıqara. Er yerin yaqa, yıqa, adamlar endi mecbur olalar, o neni, özüniñ yerlerini taşlap qaçmağa baqalar. Soñ bu ağa-qardaş turalar da, deyler, bu çoqraqqa biz barayıq, bu çoqraqnı biz toqtatayıq, deyler. Barmañız, deyler oğa, qartlar aytalar, barmañız, anda qaç adam bardı, anda öldiler, elâk oldılar, o faydasız. Faydasız degen şey olar, yoq, ya nasıl faydalı olur, yürip barayıq, dediler. Baralar anda, baralar o derekin, o derekin başlaylar qıçmağa, dudaqların, dudaqların kesmege, yaqmağa tırışalar, bir şey olmay. Soñ bir deresi ayta, bir, bir qart, bizim şu nede, köydegi bir qarta, bir Esli-başlı ocamızğa barayıq da, ondan sorayıq, aqıl sorayıq. Keleler, aytalar, balalar, dey, o ayta, siz o dudaqlarını kesmeñiz, dey, siz onıñ tamırını kesiñiz, dey, o derekniñ tamırından başlamağa kerek, dey. Bir yerin nediñiz de, boşadıñız da, tamırlarından, şo bir yerden suv almasın, siñdirmesin, dep, soñ olar o, o aytqanından Barıp tamırlarını keseler de, o deregini yıqalar. Soñ anav suv, anav suv, zeerli suv toqtala. Soñ adamlar, o adam, o, o balalarğa, o balalarğa bir çoqraq qoyalar, ağa-qardaş çoqrağı dep, o, o, başqa elâl suv aqqan çoqraq quralar da, o çoqrağın o adam, o ağa-qardaş Çoqrağı dep onı adlandırdılar. Mına böyle bir efsane, bu bir legenda degen kibi, bu da adam, adamlar içün qayğırmaq, özüniñ milletiniñ aqqında qayğırmaq. Olar bile ediler, olar da ölerler anda, no olar ondan qorqmayıp, barap o işke, havflı işke kirişip, böyle bir fayda ketireler. Mına bu. O devirdeki yazıcılarnıñ büyük ğayesi bu Qırımnen bağlı edi. Ebet, ebet. Bu siziñ yazğan eserleriñiz de bu Qırım, Qırım adamlarına ait hikâyeler de tam bundan ibaret. Menim fikirimde, toqtamayıp tek Qırım bar edi, tek Qırım bar edi. Biz, qana, baqayıq da, belki talebelerimizden de bir-eki sualler olacaq da, er alda siziñ merağıñıznı da çekken edi belki. Buyurıñız, siz aytıñız, siziñ nasıl, mına şu qoluñızda da bu kitap bar. Ebet, araştırıp turam, qarıştırıp turam. Amethan Sultan üzerinde Ebet, Amethan Sultan aqqında. Men sualim yoq, faqat bunı aytmaq ister edim. Siziñ pek küçlü ve güzel bir qalemiñiz bar, çoq güzel yazasıñız. Meselâ, bu satırları çoq begendim, Если страна река, то она расставила двух молодых людей по оба берега, чтобы дать понять каждому из них, как она к ним относится. По заслугам перед страной или по другим критериям. Что бы ни случилось, не теряй бодрости. Böyle felsefiy ve güzel yazğansıñız. Ya, mına siziñ daa bir kitabıñız bar, bu Amethan Sultan üzerinde yazılğan kitabıñız. Bilesiñizmi, bu, bu aqqında, mına bu kitap aqqında men aytmaq ister edim. Bu manası, men bu, bu Sudba stalinskogo sokola degen kitabın başladım, yedi yıl, yedi yıl üstüne çalıştım bu kitap. O qadar dokument cıydım. Ne içün? Bunı maña kim, manası ne oldı? Manası oldı, mına bu, mına Besçötnov degen bir jurnalistniñ kitabı qoluma tüşti, Zvözdı na ladonâh degen. Anda olmaycaq şeyler uydurıp yaza o. Bizim, bizge qarşı, qırımtatar milletine qarşı yaza. Amet hannı tek aşağalay, milletni aşağalay. Ondan da baqmadan mına olarnıñ neleri, onıñ yutuqları bu kitabınıñ aytqan, aytqan şeylerine baqıñ. O ayta, eñ sevimli Amet hanıñ samolötı Aerokobra olğan, amerikanskiy Aerokobra. O Aerokobrada 24 samolöt urıp tüşürgen o. Bu yaza, Na kapriznih aerokobrah dey. O aerokobranı aşağalay. Baq, o aytmay ki. Amet-Han bu Aerokobranı yahşı sevdi, neçün sevdi, onıñ prichinasını qıdırmay da. Kapriznıy emiş. Ya sen o Aerokobrada kördiñmi Aerokobranı? Ya neçün sen Amet-Hanıñ fikirine keçmeyip de özüñ uydurasıñ, aşağalaysıñ Amet-Han? Bu yerde de bir ne bar, añladıñmı?